Hi everyone, welcome back to the channel where you get a little of everything Jamaican. I am Michelle, and with me driving is my husband, Marzel. So say hi, Marzel. Hi. Right, so we are on a journey this morning. We're in Trelawny in a place called the Top New Hope, and we are trying to locate a gentleman. I can't say his name yet because I don't remember it just now, but how we found out about him, someone would have told us about him, you know, and that he is in need. So we have decided to bring him some grocery items and to speak to him as well. So journey with us. Please remember to like, share, and to subscribe to the channel. So once I post any new video at all, you will be updated. All right, so here goes. So whatever we're seeing, you're seeing it. Whatever you are seeing, you're seeing it also for the first time. So we're taking this journey together. Okay. Okay, oh, this part of the road look like a dead end road. No, so. Sir, nuh stop here so, man. Yuh just a stop and mek a call. Oh, see somebody deh? No, bro. Right, man. Okay. Bro, mi a call Papa, but mi nah get him. Mi a look fi one man, yuh see? Dem seh a one man weh live some, yuh know which one, more house up deh so? No, sir, no, no, no. Which part? Yuh know a man, one pretty hair man weh dem seh live round da way yah? One brown man, eh. Yeah, I work on it. Yuh pass him house? We pass. Yuh live pon di hillside? Yeah, man. Which one a him house? My tree, come here. All right. Okay, guys, so apparently we passed the house, so we have to turn back. Him call him brown man. Him seh if a one brown man. Oh. So we're driving behind this gentleman. He's going to show us where we are going, or where the person is rather, not where we are going. Nice. My God. Oh, wow, we get a shot over there. Come in early today. And coming from the bushes. Something a drop out of him bag though. Eh, eh. But if it drop out, it drop out already. Wah dat one deh, sir? Wah yuh name? Marcus. Si? Si? Marcus. Isla? Marcus. Cecil. Cecil. Okay. Yuh think him did deh? Mi did see. Which part him going inna did deh? This guy bush here. Oh, he goes to the bushes? This guy around so. I did it. If him did deh, how yuh woulda know from yah so? Yuh see one place up in? Yeah, check. Sometime yuh do out feel lock up inna deh. Oh, okay, okay. All right. Check your bag, like something a fall out of it. Nothing nah drop out a yuh bag deh. Yuh bag deh done, yuh know, bro. Yuh want one new bag, yuh know. Thanks, yeah? Yeah, man. All right, guys, so that's the house we're looking at. So we pass it. So it goes sometimes. Right, Marcel? Yeah. So we go now. Alright. My name is Cecil. Yeah. Okay. See him there? Yeah, see him? Okay. Daddy, yuh nuh cook yet? Huh? Yuh nuh cook yet? Come a look. Huh? Come. Brother, mi have like when storm come. Eh? Everything. Blow down. Blow down flat, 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 yuh know. Yeah. So dem stand up now and then it blow down flat. And di storm just gone yesterday. Mi a show yuh seh, all this over now. Yeah, mosquito inna this. Mosquito, no mosquito inna in deh. No, so dem come here, come check dem in di day. Oh. Morning, Mas Cecil. Alright, babe. So yuh name Mas Cecil? Yeah. See yuh, mi already, but mi nuh memba. Yuh see mi somewhere, nuh true? Yes, sir. We already. Mi tell yuh weh yuh see mi. Out a Nardo grave digging. Out a Nardo? Yes, when dem a dig Nardo grave. Oh. Deh so mi see yuh. But mi never know yuh like that. Okay, okay. All di Campbell dem, massa, live down deh so too. Down a Tri Bridge deh. Him soon travel too. And one a mi uncle dat too. Yeah. So, from dem nuh galang up back Manchester way. Yes. Family yuh have over there, yeah. By father side. Yes. But by mother side now, every Campbell weh yuh see pon road. A fi yuh family dem. Family dem. Yes. All di police one out a Out a Warsop? Out a Warsop a so. Mister Campbell, we call it. All him. And mi family same way. Yes. So every Campbell deh so, all Busha weh dead and gone, all dem man deh fi him daddy. And mi uncle dem. So all di gyal weh come a foreign and build up one big house side way deh too, a family side way. Yes. But dem start a quarrel wid mi then. Seh mi nuh waan walk out. Mi a go just love inna di bush so. So how yuh end up here so? But dem don't know. For dem nuh know how much pickney mi get. Dem call it so then. Yeah. But mi nuh know if yuh know dat deh youth deh. Him name Mikey. For a right deh so, him can come bury him inna right side a di apple tree. Well, miss, see wah kill mi yah now. Yuh see from right mi bottom yah so, come right down so. A bare pain, yuh know. If a da galang so now, and a tip, a da fi quat so, yuh know. So yuh can see how yah so straight for when mi come yah and set up it, look out pon di likkle step a veranda yah so now. And if mi show yuh seh what tablet mi a tek, and mi cyaan feel better then, like it a feel strong again. Right. So the pill is not helping. No, sir. Mek mi did, some a dem mi did tek it leaf through down a so far. Yuh might a believe a lie mi a tell. See dem yah. True when mi tek dem, yuh know, mi did throw down dem yah. Oh, those are the one we, okay. All, see deh, a bare pill dem, yuh know. And inside a house, yuh know, mi have some inna bag too. And all it tek mi a tek, it nah help mi. Nah help. Good. Mi go back up deh, inna weh dey gone, and a gi mi dis yah now, seh wah, we fi tek two pill a daytime, one a daytime, one a evening time. And all it tek we a tek it, it still a kill we. So it's only likkle easy dem gi mi now. Dis yah one sitten weh yuh tek him rub. Oh, dat rub di pain. Di pain. But after yuh rub it, it gi yuh likkle ease, but afterward, it tek yuh back same way. Come back. So how long now yuh feeling dis pain and something? A long time, miss. Long time now. Long time now. Okay. Mi a feel it from yah so come down. Yes. So you were born and raised in this area? No, I did born out a Warsop. Out one bredda live out deh name Bida. Right side a Kaiser Campbell deh. A down deh fi mi mother yard did deh. Okay, okay. So out deh mi did born. Okay. So you can sit down because you were saying earlier that it's hard for you to keep standing because the pain. Yeah, but in fact, mi still haffi do to work, yuh know. Yes, you still do work, what kind of work you do? On the farm? Yeah. Oh, so what you plant? A just yam seed so far, dem nuh ready yet. Look and, okay, look and look right out deh so, man. Okay, okay. Dem nuh ready yet, man. Dem nuh ready yet. Oh, put your... Mi did go a one private doctor and di doctor tell mi seh, nuff a di clinic pill dem, dem nah mek dem good. So some a dem, well, a call it, mash up. A so dat di private doctor dem tell mi. Okay. So, all right, Master Cecil, what are your daily challenges? What and what you have difficulty with or struggle with? Miss, a same as how mi a tell yuh, yuh know. Every man get pickney, but some pickney memba yuh, and some nuh memba yuh. Call it so den. And some a dem tek up dem boyfriend, and nuff a dem tek up dem girlfriend. So a compulsory when dem come in, right? For mi did married to fi dem mother one time, and mi find out weh him did do mi. Mi a put something inna mi fi kill mi out. Dat time mi a travel foreign now. And mi lef, yeah, mi have one auntie name Mother Bent up a Wash Up Road, and him seh, "Come here. And a going send yuh a Porus, yuh know. For one good bad woman deh a Porus." And when mi do dread pan Cecil Sharp bus and ketch deh, and mi go deh, and di woman turn to mi and seh, "Lord God, sah, mi a woman, sah. But if a mi, like yuh, I wouldn't want back dat woman to be a wife. If him come back inna yuh yard, him going finish yuh up. And yuh done trouble di woman, so why him doing yuh dat?" Di woman seh, "If yuh nuh believe mi, sah, when yuh go home, yuh nuh bother go inna no toilet, yuh go inna di bush, and yuh will see what coming out a yuh." And mi seh, same as how di woman tell mi, a same way go. When mi come out and go a bush, a bare corn yuh a, yuh know. So dat mean seh from him a grow pickney, den him join wid neda people and blend up dem deh something gi mi fi kill mi out. And dat time mi never know. And from dat, mi a go so, him deh yah, and mi a go so. So mi first daughter, dem siddung right deh so, from mi usually a bake bulla cake, donkey corn, cut cake, right deh so. And mi a go and so mi him cuss one bad word, for mi nuh cuss bad words. And mi just turn back, yuh know. Mi nuh do mi hand so and do him so, yuh know. Mi just lick dis, dis up. From Manners Facet down a church deh so. And mi turn mi gone a bush. And in a few days time, mi hear him bring back, if mi memba, when mi box Angie inna him face. True Angie come up now and get too much. Three bwoy, a mussi police and dat deh one again, dat a gyal him box him wid it, so him seh. And di gyal go in now and come a Portland and find man a Portland and man build, dem come deh and build house. But she deh a foreign same way. Half a him a baby and him lef yah. Mi nuh behold him inna fi mi eye. That's your daughter? So how many children you get? Oh God, how much? Mi get too much by so. Over fi Donald yard deh so far. Mi nuh know if yuh know Donald. Yes, yes. Donald and all Robert Puski, all dem bwoy deh. So one gyal over deh, dem name Sharon. One black one. A two pickney mi get from him. So yuh get two over there so? Yeah, and fi mi wife weh mi deh wid, mi get, a did four bwoy, four bwoy and two gyal. So that's four boys, two girls, six children, and the other two make eight. But mi nuh see dem further than so, miss. So when was the last time you see any of your children? Well, di same one yuh know mi a tell yuh seh, well, him name Alfred. It's only him sometime help mi out. Oh, okay, okay. Inna Mobay him live. Oh, they're all alive? Yeah, man. Okay. So him come on and him wi carry food stuff come gi mi. And him wi gi mi one likkle Caesar sometime too when him come on. And sometime him neda gyal dem follow him or di bwoy dem wi come wid him. Oh, what you call Caesar? Caesar. And then dat now di money. Okay. Okay. So otherwise from that, like, now, how yuh get food and stuff daily? Lord Jesus, sometimes mi deh, mi cyaan find nothing, mi sis. A hungry, him down a dat shop deh, mi go. And sometimes yuh credit likkle something, sometimes dem a seh yuh must look inna shop. If no, him deh down a one dem call Babe. Dat a weh mi a go do. Yuh might a know Babe, man. And a hungry down deh, mi can go trust likkle credit. Oh. Likkle flour, likkle sugar, all dem something deh. Okay, okay. But when di other bwoy come yah now, Alfred, him always carry likkle food stuff and all dem. Oh, so him mek sure seh yuh alright dat di time when he's able to come. But mi hear nuff woman a seh to mi, mi have go out pon di road, seh wah? Look pon di storm weh dem come and wah and wah, blow down yam and all some part a house and August come, and him nuh see one a dem pickney come check mi. Mi seh, "Post dem out deh and dem worse and more mi a see fi wi a feel." So how many years have you been living here? Cock up. A whole heap a year, mi sis. Yuh know, from mi a young bwoy, young, young bwoy, man, mi did live yah, man. So how the, you were talking about the hurricane when we came. How has it affected you? Well, it back room, yuh know, yuh haffi seh mash up, yuh know. Yes. Fi all one do yah so again, same way, so it mash up too. So, yuh see, yuh woman, mi a tell yuh seh come from up Pauline way deh. Him seh him come find out that if anything. Him wi check mi back. Oh, so she wrote your name down in a book, yuh seh? Next week. Oh, for to get you some help. Must be so. Oh, okay. Okay, so, when we pass through again. So we nuh have no food deh inside, mi a tell yuh. Yuh nuh have no food? Yam, like a yam mi mean, yuh know. Oh, yuh nuh have no yam? Mi nuh have no yam ready yet. Oh, that's why yuh ask when we a pass through again. Oh, fi give us yam. Can't go no keep seh yuh nuh pass through. Oh, okay. Okay. Mi deh, mi haffi still work, yuh know. But mi deh yah now, mi want a dollar. And mi can't find it. So yuh have it real difficult? Yes, man. Right now, mi a tell yuh seh mi want a dollar and mi can't find it, man. Yeah. Can't find it, man. Okay. Rough, man. Rough. All fi wi labour, man, look how much million him a collect and all wi deh yah. Not even dollar. So yuh seh yuh used to travel farm work? Dat a whole heap a year wi cut off, man. And dem cut off all a wi, yuh know. And a machine dem carry now, a cut cane deh. Oh, so it's cane yuh used to cut? Yeah, yeah. Oh, where yuh used to go? Canada or America? America, man. Okay, okay. How many years yuh traveled for? Yeah, three time. A three time mi go up deh. Oh, yuh go up there three times. Oh, and then afterwards yuh seh dem buy machine, so yuh never go again? No, we never go again. Okay. So what yuh used to do for a living after that? Oh, Jesus, is just plant wi likkle yam, mi sis, and gwaan. Oh, oh. So yuh used to do farming on a large scale? Yes. Mi nuh want yuh trouble dat yet, yuh know. Put it down, 'cause wi nuh done yet. Put it down. And yuh haffi go learn how fi quit. Because maybe that is why your medication is not working. I was out dem, but I tell mi sick and good, yuh know, and dem seh, less rum. And sitting there, wi nuh fi use di, him seh, "How much white stick?" Him seh, "Yuh nuh fi use no white stick or no ganja weed." A so dem seh to mi. Oh, okay. So, see, Marzell have a bag there. We had brought you some groceries. Yeah. Yeah. And a bother mi go fi go bother him bout money. Yuh did a go bother? Grocery. Eh? Yuh have grocery? Mi nuh no grocery. Yuh see it deh now? Oh, yuh go and back yuh bag. No, it's all right. Thank you, sir. God bless you. Yes, man. You're welcome. Yeah. So at least yuh can cook something now. So yuh seh yuh never had anything before? No, sir. Okay. So how are you gonna eat today? How are you going to find something to eat today? Then if yuh seh yuh carry food, yuh know, maybe yuh can carry piece of bread or anything like that. Then mi can eat it. No, mi a seh, like, yuh know, if we never show up today, is it that yuh woulda go back to the shop and credit something or so? Again. Oh, okay. True mi owe dem, mi missus, but true fi mi bwoy, mi tell yuh seh dem now. Yeah. Weh dem fi come yah now inna di August yah. Wid di woman now weh him married to now, di woman dem come down and carry him weh. So, from di woman dem seh him a come down, and a over 15 August yah now. And fi ever di woman nuh turn up back yet, or him nuh turn up back yet neither. Okay, okay. For so di whole a yah, di whole a yah dem mash up, yuh know. Di sitten dem yah. What? Di JP dem, yuh know. A over six post, yuh know, dem pop inna two so, yuh know. If yuh a go back out pon di road so yuh can see it as how dem put up it. Di light post. Yes. All one big tree again, dem pop down yah so too. And drop. Yeah. Pon di wire so. And how much months it did deh before dem come deh. And when dem come now, if yuh a drive a pass deh, yuh can see as how mi seh dem still good. And dem carry power saw. And it cut di tree dat, yuh know, it nuh tear down di wire, and di bwoy work a bottom side deh so too. It nuh drop in deh neither, dem cut it good. So it drop a di roadside same way. So yuh have electricity here? Yes, sometime wi have it, missus, and it light fi right now. Mi dem have how much? About three radio and TV mi carry, dem carry down from foreign now, and see mi cover dem up under tree deh so, yuh know. Why? Dem nah work to dat. Oh. For mi dem want one fi go up a Pa. Pa weh live up a crossroad, up a Cherry deh. Oh, to fix it? Fi fix it fi mi. And true mi nuh see nobody now, mi get something deh now. And cover it up right a tree yah so. And one TV did deh, but mi have one TV inside deh. Okay. But mi have one radio in deh, but it nah play neither. Okay. So if mi see a man come and want dat, mi gi sell dem, I tell dem fi gwaan wid it. But dat a TV deh? Which part it deh? See TV right a di. Yeah. But man, Cecil, nobody nah use dem deh TV again. Eh? A di big back TV? Yeah, yeah. Yuh know seh people a use flat screen TV now, man. Then dem back nuh so big again. I put it there. Oh, man, dis thing, dem nuh bad, man. See, a so mi come up, dem nuh bredrin. See, mi a tell yuh seh di tree dem pop down, nuh lie, mi a tell yuh, man. Yeah. Oh, di banana tree. A nuh one pop down, man. If yuh go a look so. A just mi put dis TV, yuh know. See deh. Then dem cover it up good, good, yuh know. And a sitten. Come pon it and a dry down same way, yuh know. And sometime people a look it, a look dem fi buy too. Dis TV? Yeah, and see. And see dis a big set yah now. Mi tell yuh, yuh know, man. So how long now yuh cover dat up deh so, man, Cecil? Which one? Dis? A nuh so long. A lately mi cover it up, yuh know, but a just through di dog and puss and dem a come pon it, yuh know. Yeah. So, dis a something dem put pon it yah now, a fi dem fi keep it down. If yuh see, a dem big set, yuh know, man. But those nuh good again. Dem nuh good again. Dis a one small radio, yuh know. See deh. Dis a one small radio. Yeah. But dat down deh so now one big radio. Dis. Full a water though. Water nuh inna it, sir. Dem nuh good, man, Cecil. Dem old. Dem, no, man. If mi carry go Pa, Pa wi fix it up, man. But so I take it out. Yuh shoulda put it, mek it stay pon yuh veranda then, because it wet up under di tree. Lord God, massa. Maybe fi unu wi different. Yuh can, nothing chair yuh can lef pon veranda deh so, yuh know. Dem tek dem weh. Oh, that's why yuh put it under a tree? Dem come thief dem. No, dem nuh thief dis. Dat dem maybe dem. 'Cause him cover it up. Yeah, inna bush. 'Cause him cover it up, Marcel. Yeah, so, whole a yah, massa, fa. See, all buckle, all dem something deh. So yuh go church sometime, man, Cecil? Yuh go church sometime? Satan. Alright, Satan and devil a go a church. And dem everyone a preach. Dem seh dem a go up a heaven. But mi go deh a ask dem a question. Seh which one come pon di earth yah perfect fi go up deh? A seh di five something pastor or miss, di five something weh lef pon di earth, it deh near hand. A seh look, when di Romans of war start, police a dead, soldier a dead, pickney a dead, no one can stop it. Is only man can stop it. Is only di master. And after dat, di famine going to come. Yuh nah go see nothing fi eat. Some man a ketch all dem pickney eat dem fi food, yuh know. And after dat, yuh gwine see di Caesar throw down pon road so, like how dem, and a step yah fi a step pon it. Pass it and gone. Weh yuh a go tek up wid it? And everybody soon see who righteous now. After Caesar, and God look down, and him send down di mark of di beast, dat is locust. So yuh nuh hear pastor a preach dem deh sitten deh. And it a come down come tear off man flesh, woman flesh, pickney flesh offa dem fi 6 month. And Father still mek it breath inna dem. And after it tear off, him call di right prophet seh, "Alright, him must sound dat trumpet. And in di name of Jesus Christ, if yuh siddung so, or anywhere yuh deh, and one likkle thunder roll, a so yuh frighten and go, yuh know. And a 10,000 thunder gwine roll. So yuh nah go see no hill, yuh nah go see no gully, yuh nah go see no hole, yuh nah go see nothing. Every Jesus Christ ting gwine bun, turn ashes and dust. No house, no chariot, nothing yuh nah go see. Everything turn ashes and dust. And when Satan, when Father get ready, if a him dem sell Father fi di 30 piece a silver, a him tek capture world. So when him get ready, him just blow weh Satan after him flock a people inna di north corner post. And if yuh holy and perfect, yuh gwine deh over level place weh yuh nah go see no hill and gully, yuh know. Di whole world a go come level, clean and peace. And all dem a go see yuh over di right side so, and Satan and fi him whole flock inna north corner post, and yuh a see dem and dem cyaan see yuh. So when nuff a di parson dem a preach and dem a talk, dem know who dem a preach to and dem know who dem a talk to. From one ting Satan can do inna church, one ting him can do is put breath, blow breath inna anybody. Right. Alright, Master Cecil. Yes, come out a di bush because a pure mosquito mi a see round yuh. Yeah, man, give thanks and praise. Yes, a bredrin. Then, so, so mek mi ask yuh something. Yuh a go come round back or wah, one at a time or wah? When from time or yuh a come from up a road or weh? A turn, wi go turn up this one. Yuh see wi, man. Yuh see wi, wi come back. Oh. When? Further up? Okay. Wi check pon yuh sometime and bring yuh some groceries. Yeah, man, cause mi a tell yuh, man, mi haffi give thanks and praise him for, bwoy, for mi nuh hobby. Yuh know. So how yuh get di medication, Master Cecil? Well, yuh see, come out a di bush. Yuh see, like, yuh go now, and dem give yuh maybe two pill first. Dem give yuh one fi pressure. Dem give yuh one pack a it fi pressure. And all when yuh tek it, yuh still a feel di pressure. And di main something for it, yuh know, a coconut, yuh know. Jelly coconut and sitten dem in lime. Lime, right. When yuh pick it jelly coconut, yuh just pick one lime and squeeze inna it. And when yuh drink it, wi drink it, yuh nuh fi drink it three times straight, yuh know. Yeah. Cause yuh carry down yuh pressure too low. But yuh drink it all two time, yuh carry back down yuh pressure level. Okay, so yuh try dat sometime? Yeah, mi did, mi a do it nuff time, man. Okay, nuff time. Okay. For all di prostate, dem cancer weh yuh hear dem a talk bout deh and all dem way deh. Sometime yuh go a clinic and yuh pee pee, dem a go seh yuh have it and all dem way dat time. Yeah. And prostate cancer, a one sitten deh weed. Yuh draw up and from yuh boil it and drink, it get it away. It gone. Okay. A weh it name? A weh it name? Weh it name? A one red one, one up a top deh. A red top one. It blue. One in di right, dem weh vehicle deh so. But dem tie it, must pon it. So when yuh bend down, yuh resting yuh, Massy, so when yuh bend down, yuh resting yuh waist. Yeah, man, and down inna so likkle time. Man, yuh drop, yuh know. So, yuh see dis a one again too. What is that? Dis name, Leaf a Life. Oh, yeah, we know Leaf a Life. Well, if yuh inna yard, yuh know, and yuh have bad cold or bad cold tek yuh, yuh know susumba. Yes. Alright, yuh just go and pick few leaf a di susumba. Leaf, mi a talk, yuh know. Yes. And yuh get few leaf a dis. And yuh just put inna yuh shirt or anything yuh have on. And get one stick. And yuh beat it. Yes. Yuh have to know. Yuh squeeze out di juice. After when yuh squeeze out di juice, yuh just drop likkle bit a salt inna it and drink it. Okay, and inna space a next 2, 3 day, dat di cold cut weh gone too. Oh, so di susumba and di Leaf a Life. Susumba is that plant with the green beans on it. Yeah, man, yes, susumba a something weh man or woman eat, yuh know. And yuh cooking and all dem way deh, yuh can eat it. Yeah. But so yuh never finish tell mi bout di medication weh yuh seh yuh get. How yuh get it? Yuh have to pay for it at di, or yuh go to di health center or something? No, sir, we nuh pay for it, yuh know. Yuh get it. So which up a clinic, yuh know. Dat a dis, before yuh ketch up a Warsop station. A di clinic deh. Oh, so yuh go and yuh get yuh medication free. So yuh go and yuh get yuh medication, but sometime di pill short pon yuh. Oh. And dem send, dem tell yuh now seh yuh must neither go a Christiana or go a Mandeville. Oh, to buy it. Yes, yuh buy it, yeah. So yuh go for it when yuh ready? Yes, sir, sometime. So yuh manage to walk go all di way to di end out there? Well, den dat's why mi a tell yuh seh di people dem a quarrel wid mi. And a cuss mi seh mi workless and all dem way deh, mi nuh waan tek up one woman fi hobby mi, and mi nuh waan lef yard fi come out. Mi seh, "Watch a miss, or watch a sir. To how di man dem a ride now, bike or bicycle dem, yuh haffi very be careful." Yes. Mi seh, "Like how di man dem a drive car or van, dem can a drive and yuh a go along and dem blick yuh down so, and dem gone same way lef yuh, yuh know." Yeah. But when yuh tek yuh own likkle time, tek time up go along. Yes. Yuh better off. Okay, okay. So, Ma Cecil, mi can just walk so and go through Lodge, yuh know, and drop out a place deh, yuh know. Oh, out pon di main road? Yeah, man. Yeah, oh, so yuh nuh haffi go all di way back out there? Mi nuh haffi go quite down so. Okay. For dis yah road still, yuh know. And go one place pon di road, yuh a gi problem now. One place wi go now, one bredda dem call Winston round deh so, yuh know. Oh. For a driving road now. Inna from Cecil Shaw dem live inna yah so, vehicle, taxi usually run go right so, yuh know. So one tree dem grow, yuh know, dat di road round so. And dem drop inna di road and di labour man dem, dem seh dem a come fix it and dem a come do dis and all now. Dem nuh fix it. Yes. But if yuh fi walk now, yuh can just go right round a so, round a baby yard a so. And dis turn through Eagle Road. No road nuh deh so fi vehicle, yuh know, go seh shortcut. Shortcut. And quick time, yuh drop pon di road out a Lodge deh so. Okay, okay. Yeah, man. And yuh follow deh so now and yuh drop out pon di main road. So is in dis kitchen yuh cook? Is it outside kitchen? Yuh know, yuh cook inside or outside? Sometime mi cook outside, sir, but mi see di woman dem come yah and one two bredda. Seh dem a spray him sitten deh, mosquito. Oh, because a lot a mosquito round here, though. Dem a spray it, but sometime, and mi inna America, yuh know, and mi sort a follow di house man now. And seh, "Hey, Frederick, yuh know stove killing out a lot a person, man, but dem do not know. And stove killing out a lot a people, and dem do not know." A from mi hear weh see so. Mi seh, "Lord God, den how him a seh dat deh?" Ah, well, inna fi wi days coming up, a be a fire coal stove fi mi people dem usually use. And di white man come down and build a house, a mobile deh. And when him build di house, him build up one kitchen pon di house, yuh know. And him nuh use no stove, and nuh use no fridge. And him get a woman, him seh, "Hear what yuh do, sir. I a use like a fire coal stove, yuh know, dat him a heat, den cook pan a boil tea." Okay, okay. Yeah, man. But anything at all a one can help mi wid, nuh, miss. So look, mi tell yuh plain already, yuh know. See unu come, yuh know, a help unu help mi deh so, yuh know. And mi get likkle food deh now. And mi know seh tomorrow Saturday, yuh nuh need fussy miself. Sunday, yuh nuh need fussy yuhself. Yuh eating mackerel? Mi nuh so love it to dat, yuh know. So what kind a meat yuh eat? Meat. Weh yuh eat? Ah, God, I couldn't tell yuh when and when, miss, fa. Mi usually a pull cow fi Bowser Robinson, one man up a wash up. Oh, you were a butcher too? Yeah. Hog, mi a kill hog, goat. But yuh see, if yuh tek a stock and check it, and yuh possible still, yuh know. Man or woman shouldn't have feed pon dem something deh. No, fi wi, if yuh cut wi hand yah now, nuh flesh and bone. Yeah. And if yuh kill a fowl, a flesh and bone. If yuh kill a hog, a flesh and bone. Cow, hog, a flesh and bone same way. Yes. So weh yuh eat then? Weh yuh eat? Well, sometimes yuh will get piece and eat it still inna farm, but yuh nah go feed pon it so. Right, right. Yuh get one likkle piece, yuh will eat it. Okay. So yuh don't eat, like, di tin food none at all? No, like sardine and Oh, yuh eat sardine. And sometimes yuh eat di bully beef or Okay, yuh prefer those. Yeah. Okay. All right. All right, Mas Cecil. Yeah, man, give thanks and praise, man. Yes. God bless unu, man. Yes, thank you. God bless you as well. I never have nothing at all. Fa di woman mi did a consider pon. Fa same, oh, mi nuh think yuh know likkle shop deh. The shop you told us about earlier? Yes, we know it. Babe, we pass it on our way coming in. When yuh turn down back and a go down, di first one shop, di bottom side di lane deh, dat a fi Bones. Dem live deh, but bottom side deh so now a Babe. Dem a one place deh so. All right, guys, so you would have heard Mas Cecil's story, you know, the difficulty he faced, especially with acquiring food and so on. So if there's any way that you're able to assist him, please reach out to us at 876-512-4055. Any help you're able to give, we will greatly appreciate it. All right, so until next time, this is where we end the video for today. Thanks so much for making it a likkle everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye. All right, Mas Cecil. Yes, yuh just a tell him seh fi carry, send a likkle dollar fi mi. Oh, yuh want? Oh, one likkle dollar fi yuh? Yeah, yeah. Oh, weh yuh a go do wid it? Weh yuh want fi buy? Oh, yuh will buy something too. Oh, yuh will buy likkle something too. Yeah. Yeah. Oh, okay. All right.